Swadika. Hello, ladies and gentlemen. My name is Assistant Professor Puntarika RFDryBlanching, and I'm a representative of the Radio Frequency Culinary Drying Herb Research Team at Naresuan University. Today, we are very honored to be joining you at the Thailand Tech Show 2020. This radio frequency dry blanching innovation is a revolutionizing herb preservation by non-aqueous radio frequency-based enzyme deactivation, microbial inactivation, and the use of edible film for ready-to-cook culinary herb. This invention really benefits both food drying industry and consumer. The fact that radio frequency dry blanching does not need to use any water already cut down the processing step, which means higher process efficiency at the lower cost for the process, because you already save the cost for labor and resource and energy. Also, it already has low environmentally impact for a long-term process. On the other hand, the consumer get the benefit of enjoying the higher color and higher flavor retention of the culinary herb at a convenience of using the edible film for their cooking. This invention used the radio frequency technology to deactivate the enzyme in the pre-treatment step of drying herb that has never been done before in the world. And so the result is that we got the higher color and flavor retention of the herb with higher process efficiency. With the enzyme deactivation of enzyme POD was reduced more than 90%, it has significant reduction in cost, process time, and resources. It also resulted in more convenience for the consumer and environmental friendly and sustainable because it has a lower carbon footprint. When combined radio frequency dry blanching with our previous patent innovation, which is low-impact drying innovation and edible infused film packaging, we could receive the unique fresh-like dry culinary herbs with high color, aroma, and flavor retention, with desirable fresh-like texture, as you can see in this picture, with extended shelf life, and the convenience of making it a set of ready-to-cook dry herb that has a value added for domestic and international distribution. In this slice, you can see the varieties of Thai culinary herbs that we use the radio frequency dry blanching coupled with the low impact drying to preserve the color and the texture and the flavor of those herbs. Also, in this research, we chose the dry kaffir lime leaf as a model for determining the flavor after pre-treatment of the blanching and the drying, comparing with the traditional drying method. In this research, it was found that the flavor retentions for those flavor compounds in the dry kaffir lime from our research were much higher, which is like 3 to 5 times over the regular commercial dry kaffir lime, which has proven the efficiency of using radio frequency dry blanching coupled with the low impact drying in order to preserve the uniqueness of the flavor, color, and aroma of the Thai culinary herbs, so that the target consumer for this technology or the investor would be the person who would like to use this invention for the drying industry for culinary herb, or also the nutraceutical herb, as well as the SME who already wanted to do the drying the herb and vegetable. So now, without further ado, we would like to demonstrate you how to use the radio frequency dry blanching and the low impact drying invention for preserving the herbs. นี่ทำไมค่าน้ำเข้าไปมันแพงขนาดนี้ใช้สำเนียงประหยัดหน่อยได้ไหมจะเอาที่ไหนจ่ายเนี่ยดูก็เราต้องเข้ากระบวนการบัญชีเข้ามานะคะเพื่อทำให้สมุนไพรเครื่องแกงของเราเนี่ยมีสีสวยเหมือนของสดแล้วก็มีกลิ่นหอมทำให้ซอสขายดีขึ้นไงแต่มันต้องใช้น้ำกับไฟฟ้าเยอะโอ้ยไม่ต้องลงเรื่องได้ไหมเปลืองน้ำเปลืองไฟเสียเวลาเสียค่าแรงงานแล้วต้องขายเพิ่มอีกเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้หรอกค่ะเจ๊เดี๋ยวสีไม่สวยกลิ่นไม่หอมเหมือนยาแห้งๆแล้วใครจะไปซื้ออะคะ To
Traditional herb drying generally causes a lot of quality alteration from fresh herbs, with color loss as well as flavor, aroma, texture loss, and most importantly, the fresh light quality. Therefore, wet blanching, usually using hot water or steam as a pre-treatment process before drying, is employed traditionally. However, adding another step like wet blanching for culinary herbs with delicate textures is a major hurdle in the process and requires a lot of resources such as water, energy, electricity, and labor resources, which resulted in higher costs and longer process time. อะไรเนี่ยติดลบมา2 เดือนแล้ว ซ้อคะดวงดีทางออกแล้วค่ะ จริงเหรอ เจ๊ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยเขามีนวัตกรรมงานวิจัยที่ต่อยอดมาจากผลงานชิ้นโบแดงเรื่องสมุนไพรเครื่องแกงอบแห้งที่ได้รับรางวัลระดับโลกด้วยค่ะเขาว่ายังไงเนี่ย This revolutionary herb preservation using radio frequency or RF dry blanching technology for enzyme deactivation, high color and volatile retention, and cost reduction of dry culinary herb in edible infused film. This innovation was developed further from the previous low-impact drying technology coupled with edible film innovation by using radio frequency to generate heat to deactivate natural enzymes in herbs. The radio frequency or RF dry blanching has high process efficiency with such a low cost and is environmental friendly with low carbon footprint. Thus, it is the first innovation invention in the world that can replace traditional wet blanching method using hot water or steam. RF dry blanching shows promising effect that it can deactivate enzyme as well as traditional method as shown in this graph for POD enzyme deactivation in kaffir lime leaf from various methods. It is proven that RF dry blanching could deactivate enzyme POD for more than 90%. Thus, RF dry blanching can be used to replace traditional blanching method using water. Next video clip demonstrates the quality of dry culinary herbs using RF dry blanching and low impact drying for the lab set. วันนี้ที่ใส่หมูบดค่ะ มีน้ำนะคะก็น้ำที่ก็อุ่นๆอยู่นะคะอาจารย์ ตัว คะ หอมแดง หอมแดงนะคะหอมแดงใส่พร้อมฟิล์มเข้าไปในนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่ก็หอมแดง ลงไปหมดเลยใช่ไหมฮะไม่ต้องแบ่งเลยลงไปหมดเลย ก็จริงๆแล้วอาจารย์จะใส่อะไรก่อนคะ ได้หมดเลยค่ะฉันใส่ก่อนใส่หลังฉันก็กินหมดทั้งนั้นละค่ะ โอเคค่ะ ใส่หอมแดงลงไปแล้วนะคะ ตัวสะระแหน่ สาระแหน่ ค่ะ สาระแหน่ใส่ไป เต็มเลยค่ะสะ นี่ ระแหน่ นี่ขอโทษนะคะอาจารย์ออฟที่ไปทำให้แม่ฉันกินแม่ฉันตกใจนะเนี่ยทำไมยังไม่แกะเลย ทำไมยังไม่แกะพลาสติกใช่ไหมคะ แต่เมื่อกี้หัวหอมละลายหายไปหมดแล้วฟิล์มก็ไม่เหลื เย อ อะมากเลยอ่ะ ใช่ค่ะ เพราะมันจะต้องเขียว อ๋อ สูตรล่าบ้านอาจารย์ใส่ อันนี้ สะ อะไร ระแหน่ ครับ เยอะอย่างนี้เลยเหรอคะ อันนี้อะไรค นี่ รับ อะไรคะ ต้นหอมค่ะ ต้นหอม ค่ะ เอ๊ะบ้านอาจารย์ออฟกินลาบใส่สะระแหน่ มัน เย อ อะ ร่อยดีไหม บ้านอันนี้ผักชีค่ะ ผักชีเดี๋ยวฉันก็มีน้ำปลา ไม่ต้องค่ะอาจารย์ ข้ว ขา คั่ว ห้ามค่ะ รสชาติทำไมคะ เพราะว่ามีอยู่แล้วค่ะ มีข้าวคั่วแล้วก็มีปรุงรสเรียบร้อย ไม่อาจารย์เขาจะเอา ไว้ ความ แล้ว เค็มฮะความ ไม่ เค็ ต้อ ม งค่ะเค็มอยู่แล้ว แล้ว ค่ะ เค็มจากไหนฮะ มีเกลืออยู่แล้วในนี้ค่ะ ปรุงให้เลยมี อ่า ให้แล้ว ฉันลองดูก็ อ แล้ว ร่ กั อน ยค่ะอาจารย์ มันจะกิน ค่ะ ลงไหมเดี๋ยวก็รู้ ลง กัน แน่นอน อันนี้เกลือเลยฮะ ไม่ใช่ค่ะ มีข้าวคั่วด้วย มีพริกด้วยผสมไว้ให้แล้วค่ะ อ๋อ ผงปรุงลาบแบบสูตรสำเร็จของมอนเลส ใช่ วน ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลาบมิกซ์ อัน แบบ นี้ นี้ เสร็จหรือยังคะอาจารย์ เสร็จแล้วค่ะอาจารย์ เฮ้ย ค่ะ สีด อันนี้นะคะแล้วไม่ต้องใส่ข้าวคั่วก็มีในชุดสำเร็จ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยนะสีสันใช่กลิ่นผ่านทันทีเห รส ลือ ชาติ เพียง ล่ะคะ แค่รสเท่านั้นนะอา เอา จารย์ ละฮะ เอาละค่ะอาจารย์ค่ะ ลาออกจากอาชีพดีกว่าฉัน ไม่ต้องสอนแล้วทุกคนก็ฉีกใส่ก็กินได้หมดเลย เหมือนไหมกัน ได้ ชิม อา ไหม จารย์ อร่อยไหมคะ อร่อยมาก โอ้ขอบคุณค่ะอาจารย์ อร่อยมากเลยอ่ะ Radio frequency dry blanching innovation for enzyme deactivation, high color, and flavor retention in culinary herb is currently protected with the patent.
The use of a unique heat generation from radio frequency dry blanching with low impact drying method and edible film to preserve high quality culinary dry herbs has demonstrated a promising unique technology invention. It is an award-winning technology which has won many awards from Thailand and around the world, including an Outstanding Research Award from NRCT Thailand, as well as the Invention Awards from Switzerland, Taiwan, and Iran. We greatly appreciate the strong support from the following organizations. Without them, we would have come this far. We like to thank the funding from NRCT, the support from Faculty of Agriculture, Natural Resources and Environment, ASEAN American Industrial Food Consulting Center, and the Lower Northern Science Park at Naresuan University. Thank you.